Tinagan ni ayat ket kastalaeng kasapulan tunggal maysat panagtali dagiti naglabas mo awan bibiyang ko basta ay ayaten ka napudno. Saan ka nga agpanuno iti anyaman tati panawag mo jagun ka sa bulan uray anyaman dagiti naglabas sampay ay ayaten ka uray siya sinukapay ay ayaten ka unay panpanunuten ti tao saanen anapategpay adua naglabasam uray kasanut karuay ay ayaten ka uray siya sinukapay. Saan ka nga agpanunot iti anyaman tati panawag mo jagun ka sa bulan uray anyaman dagiti naglabas sampay ay ayaten ka uray siya sinukapay ay ayaten ka unay panpanunuten ti tao saanen anapategpay adua naglabasam uray kasanut karuay ay ayaten ka uray siya sinukapay ay ayaten ka unay panpanunuten ti tao saanen anapategpay adua naglabasam uray kasanut karuay ay ayaten ka uray siya sinukapay ay ayaten ka uray siya sinukapay ay ayaten ka uray siya sinukapay.